Од початку роботох виляте коло 6000 кубни метери бетону и убудоване коло 700 000 килоґрами арматури, та закончене вецей як пол будинку. Треци поверх ше почнє будовац о 20 днї, а хвильково ше роби и на помоцних обєктох. Ту є баш иза нас баґер кой копа подпорни зид, кой одвая денивелацию за силаз камиона у подрум. Онда имамо трафостаницу кою смо такође кренули, биће подстаница, вамо само чекамо да главне носаче поставимо на овом студију. Тако да сви објекти крећу паралелно са објектом, јер и они морају да буду завршени кад и објекти. Будинок поверхносци 17 530 квадратни метери будзе мац пейц телевизийни и шейсц радийски мултифункционални студия зоз провадзацима просториями. Вкупна вредносц инвестициї коло 2,6 милиярди динари. Перша фаза роботох мала би буц закончена на початку 2019. року, а обчекує ше же програма з нашей новей хижи будзе емитована у другей половки 2020. року.